Hrabrost nije nedostatak straha, već trijumf nad njim. Hrabar čovjek nije onaj koji ne osjeća strah, nego onaj koga pobjeđuje. Nelson Mandela. Ja sam Edin, rođen sam u dolini rijeke Une u gradu Bihaću i svoje prve korake sam napravio pored rijeke Une. I od tad nastaje moja povezanost sa vodom i vodenim sportovima. Odrastao sam u porodici kajakaša na divljim vodama i danas sam profesionalni skiper i instruktor rafting vodiča na divljim vodama. Da dođe sve radite u metar, razumijete? Ja sam Rapid, rođen sam i odrastao pored rijeke Une, ponosni otac i suprug. Kroz svoje odrastanje bavio sam se kajakom na divljim vodama, gdje me je život danas odveo u drugom smjeru. Upravnik sam proizvodnje u drvnoj industriji, ali svoje slobodno vrijeme provodim kao skiper na rijeci. Privilegija je roditi se i odrast na obalama rijeke Une. Ova krajiška smaragdna ljepotica iznjedrila je olimpijce, evropske i svjetske prvake u kajaku na divljim vodama. Teško da igdje kao u Bihaću ima uslova da se usred grada vozi kajak i to ona varijanta koja se zove na divljim vodama. Pa se voda preliva preko bukova, otiče jazovima i brzacima. Sve je to doslovno u samom gradu, pa brižljive majke koje smatraju da je ovaj sport opasan, tako reći sa svojih prozora mogu da bde nad sinovima dok se oni probijaju kroz brzake. Ali postojalo je nešto što niko nikad nije učinio. Nije se usudio, nije sanjao. Svaki čovjek teži da za svog života ostavi nešto trajno iza sebe. Nešto vrijedno spomena i divljenja. Nešto što će drugima biti putokaz i ohrabrenje. Rijeka Una izaziva ogromno strahopoštovanje. U svima nama je urođen osjećaj slobode. Svaki uron vesla je kao korak na zemlji. Dokaz da smo svoji na svome. Imali smo san sa kojim smo htjeli ostvariti našu trajnu i neraskidivu vezu sa rijekom Unom. Ostvarenje tog sna je zahtijevalo dugotrajne i fizički teške pripreme, a posebno iz razloga jer se nismo aktivno bavili kajakom još od ranog djetinjstva. Kajak na divljim vodama, a posebno na rijeci Uni, je fizički veoma zahtjevna disciplina. Brojne prepreke su bile ispred nas, kako administrativne prirode, tako i logističke. Posebno vezano za potrebnu kajakašku opremu i veslanje u pograničnom pojasu Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. S obzirom da smo odlučili uraditi nešto što niko prije nas nije uspio, to je zahtijevalo da detaljno izvršimo istraživanje i pripreme terena koji smo planirali prevesliti. Konstantno veslanje niz rijeku Unu, pritoke Krke i Unca, kao i kaskade Martinbroda zahtijevalo je ozbiljan pristup i pripremu, jer u toj avanturi nije bilo mjesta za greške. Ovim našim poduhvatom želimo da pokažemo da smo svojim životom vezani za rijeku Unu, da je rijeka Una srce ovih prostora, a krv ovog naroda.
Una. Tako kratka riječ, a kroz nju život odjekuje. Taj dan nas je pratilo maglovito i hladno jutro prema izvoru rijeke Une. Srca su nam kucala sve jače i jače. Koliko god smo bili spremni i smireni, nismo se mogli oduprijeti osjećaju da baš taj dan započinje realizacija naše avanture. Simbolično smo započeli avanturu tamo odakle i kreće rijeka Una. Sa njenog izvora u selu Donja Suvaje u Republici Hrvatskoj. Rijeka Una je duga 212 km. Početkom i krajem svog korita i prirodna granica između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Izvor rijeke Une je duboki bazen smaragdne boje, oaza mira i prirodni fenomen. Istražen je do 248 metara dubine, ali nikad do samog dna i među 5 je najdubljih u svijetu. Ta ljepota i ta boja izvora rijeke Une me uvijek ostavi u čudu i po ko zna koji se put uvijek pitam da li smo uopšte svjesni onog što imamo. Iako ovu našu priču nismo mogli početi sa samog izvora Une, iz razloga što je strogo zaštićeno područje, krenuli smo ispod mosta na magistralnom putu prema selu Begluci u Republici Hrvatskoj. Gdje smo gledali Unu onako kako smo navikli. Međutim, nakon par pređenih kilometara nailazimo na Unu u nešto u nešto drugačijim dimenzijama. Ona je sva bila u nekim krivuljama, puno oborenih stabala, jazbina, dabrova, svo to korijenje je virilo van zemlje, onako baš začuđujuće. Dok smo se probijali kroz te grane u to, u jednom trenutku smo čak naišli na olupinu automobila gdje nam nije bilo jasno otkud baš tu, s obzirom da je u tom dijelu civilizacija jako blizu. Ja sam prošao. Nakon izlaska iz tog divljeg dijela naišli smo na prizor koji nas je ostavio u čudu. Korito rijeke Une koje je izgledalo
napravljeno kao ljudskom rukom, a nije. A? Mumukal. Mumukal. Ne znate da ste biti na filmu. Aha. Lopuže jedne. Nakon što smo izašli iz uskog lavirinta, došli smo do mirnijeg dijela rijeke Une gdje smo uživali u njenim ljepotama i pejzažima. Kako smo odmicali od civilizacije, shvatili smo da je tu kraj i da dolazimo do ušća sa rijekom Krkom. Približavajući se ušću rijeke Krke, bilo mi je žao što nismo mogli veslati od samog izvora rijeke Une, jer je strogo zaštićeno područje. Ali kada vidite tu ljepotu, onda dobijete i odgovor. Nakon što smo stigli na ušće sa rijekom Krkom, shvatili smo da smo relativno brzo izveslali dio od izvora rijeke Une do ušća, pa smo odlučili da taj isti dan se odvezemo na izvor rijeke Krke i pokušamo odveslati rijeku Krku. Nakon izveslanih 6 km od izvora rijeke Une do ušća s Krkom, uputili smo se na izvor rijeke Krke. Uz nalete vjetra, brze promjene vremena, kilometar nepristupačnog brdskog terena, ispod sela Mali Cvjetnić u Bosni i Hercegovini stigli smo na izvor rijeke Krke. Nakon što smo se spustili relativno nezahtjevnom dionicom od izvora rijeke Une, znali smo da je ispred nas totalno drugačiji nivo vode, težina spusta i značajnija opasnost za obojicu. Nadam se da će nas vodostaj poslužiti. Rijeka Krka izvire u Bosni i Hercegovini i također je jednim svojim dijelom prirodna granica između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, a cijelim svojim tokom od 5 km teče kroz nacionalni park Una. Pri dolasku na izvor rijeke Krke shvatili smo da je vodostaj dosta viši nego što je bio kada smo dolazili u izviđanje terena.
To saznanje i taj prizor učinilo me jako nervoznim jer nisam znao šta će me dočekati dalje. Sjeli smo na vodu i sad nema nazad. Morao sam ostati fokusiran da ne bi napravio neku grešku koja nas je mogla koštati. Korito rijeke je bilo toliko zaraslo da smo se probijali kroz grane, a rijeka je bila toliko brza da nismo imali vremena da razmišljamo. Aj lagano, valovi. Da nema drvo, ne bi div. Ajde! Šta? Nešto najopasnije što vam se može desiti jeste kad se prevrnuti i onda morate plivati jer ste tada prepušteni sami divljoj rijeci. U jednom momentu sa kamerom na glavi sam zakačio granu koja me je prevrnula. Nisam uspio da se vratim i morao sam da zaplivam. Ajde, ovo je, pa samo sad tamo, vidiš gdje nabija vodu. Pored one grane moraš odmah. Haj. Pored one grane, vidiš, odmah moraš da... Aha. Ajde. Lagano. Bravo, polako! Aj vam! Nakon što smo se vratili nazad u kajake, nastavili smo se dalje probijati kroz grane. Iz jedne krivine nam se pojavila brana gdje smo se jedva uspjeli zaustaviti jer nismo mogli proći tuda. Sa lijeve strane bio je jedan propust vode gdje nismo mogli kajacima proći tu, pa smo odlučili da kajake prenesemo obalom iza brane. Kakva drama! Krkica! Nije tehnički zahtjevna, ali su velike barijere, grane i drveće u vodu. Ovdje je već nešto. Koliko?
to probijanje kroz grane, ta brana je učinila spust niz rijeku Krku jako zanimljivim i interesantnim. Međutim, veslajući dalje, rijeka Krka je postajala sve pitomija i gdje nam je pružila priliku da opet uživamo u njenim ljepotama i u toj neteknutoj prirodi. Hop, staj! Evo, kao što vidite, imamo ovdje branu koju ne možemo proći. Imamo u planu da se rapid popne ovdje gore. Da nam se rapid popne gore, pa ćemo uzvući kajak i ovdje uz ovu stranu. Jer vamo stvarno ne možemo proći, jako je nepristupačno mjesto. Ovdje treba ući. Evo kako izgleda ta brana tu, sa ove strane. Levo, desno! Veslajući dalje, nailazimo na željeznički most čuvene unske pruge koja je sagrađena u bivšoj Jugoslaviji, koja se danas, nažalost, ne koristi. Za mnom id! Prolazeći rijekom Krkom ispod željezničkog mosta, koja je ujedno i prirodna granica između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, znali smo da se približavamo ušću Krke i Une. Onako pod tim adrenalinom i svim tim utiscima s rijeke Krke nastavili smo
prema Martinbrodu, ali taj adrenalin nije jenjavao jer smo znali da idemo na Milančev buk. Kad smo obilazili u početku sve te lokacije i kad smo bili na Milančevom buku, u meni se je rodila ideja da bi mogao možda skočiti s tog buka. Međutim, gledajući u tu masu vode, u tu silu i ta buka i sve to, vas navodi na neka razmišljanja, tako da sam u tom prvom razmišljanju ipak odustao od toga da skočim s buka. Međutim, kad smo veslali prema Martinbrodu i što sam bio sve bliže, ja sam bio sve odlučniji da to uradim. U jednom sam trenutku jednostavno rekao to je to i saopštio sam Edinu da ću ipak skočiti. On je onako pogledao me, nasmijao se i rekao da razmislim još jednom, ali da će ipak poštovati sve te moje odluke. Kad smo došli pred sami Milančev buk, prije tog prolaskom par dobrih slapova i brzaka gdje je voda bila baš onako divlja, dogovorili smo se da Edin siđe kajakom ispod Milančevog buka, da bude dole u pripravnosti ako bi nešto krenulo po zlu u samom tom mom skoku. Dolaskom na Milančev buk razmišljali smo da skočimo sa slapa, ali ja za to nisam bio spreman i nisam prihvatio taj izazov. Bio nam je plan da prenesemo kajake obalom ispod slapa, međutim u jednom momentu Rapid mi se obratio i rekao da ima želju da skoči. Naravno, ja sam ga podržao u tome, mada sam imao strah. Ostavio sam ga na vrh slapa i silazeći dole ispod da mu osiguram slap. Nisam znao šta se može dogoditi i bojao sam se da će naša ekspedicija završiti baš na tom mjestu. Onako sam gledajući opet u tu masu vode, ta buka i sad taj ambijent koji vam stvara bukvalno strah i gdje se javlja to strahopoštovanje prema toj prirodi, opet nam nalaze neke misli. Kćerka Iman, sin Isak, žena Rijana, roditelji, sestra, prijatelji. Sve onako to u nekim sekundama prolazi kroz glavu, ali sam se uspio oteti tim nekim lošim mislima, vjerovao sam u sebe i znao sam da sam, tako reći, sposobno da to uradim. Taj osjećaj neopisiv, jednostavno samo sam prisnuo i mislim da će taj osjećaj ostati za mrežu. Nakon što sam ostvario svoju vlastitu želju i spustio se kajakom iz Milančev buk sa visine od 12 metara, nastavili smo veslati i spuštati se niz kaskade Martinbroda, prirodnog fenomena rijeke Une u nacionalnom parku Una u Bosni i Hercegovini. Ljepote rijeke Une u Martinbrodu se ne mogu opisati. One se moraju doživjeti, osjetiti. Odveslavši taj dan 8 km od izvora Krke i Unom do Martinbroda, dolaskom na ušće sa Uncem, osjećali smo olakšanje, ali znali smo da nam preostaje još jedna stepenica do cilja, još jedna prepreka do ostvarenja sna.
Prve zrake jutarnjeg sunca su dale znak da je vrijeme za polazak i da smo na korak do ostvarenja našeg sna. Prateći cestu, bili smo svjedoci veličanstvenoj prirodi i krajoliku kanjona Unca i Nacionalnog parka Una. Putovali smo prema Drvaru i selu Bastase, odakle smo započeli naš spust niz Unac. Iako smo znali da je Unac najduža i najzahtjevnija ruta, da nam je 22 km preostalo do cilja, nismo uklijevali da što prije krenemo, jer duboko u sebi smo znali da je pred nama avantura našeg života. Kada veslate takmičarski kajak, mislite samo o kapijama kroz koje prolazite. U ovom slučaju mi mislimo samo jedan o drugom. Iz tog razloga smo u ovoj ekspediciji mogli biti samo Rapid i ja, jer vjerujemo jedan u drugog. Rijeka Unac po meni je bila najzahtjevnija rijeka iz razloga što je bila nepristupačna, nismo mogli napraviti i dobiti nešto više informacija o kanjonima. Kada smo krenuli niz rijeku Unac, doživjeli smo odmah adrenalin koji nas je držao do samog kraja. Pa na sredinu vam! Prvi dojmovi veslanje niz Unac smo mogli primijetiti dosta tih kanjona poprilično visokih koji su onako naglašavali kako smo veslali nizvodno. Sama je priroda u stvari naglašavala kako će to sve možda i izgledati. Ulaskom u ti kanjon znali smo da nas čekaju slapove, sad koliko opasni, manje opasni, to smo morali sami da saznamo. Jako zanimljiv, slap za slap, ti se slapovi nizali i lakši i teži i negdje smo čak morali na nekim malo i zastati, izaći da vidimo kakva je situacija, da se možemo bezbjedno pustiti. Onako, uglavnom, najviše od sveg toga nas je iznenadila ta veličina tog kanjona, taj nepristupačni teren i ta netaknuta priroda i sama činjenica da smo mi jedini koji smo možda prošli tu u kajaku i sve je to onako davalo taj potpuni osjećaj da se osjećamo onako ispunjeni skroz. U većini slučajeva smo bili prisiljeni da instinktivno reagujemo jer je iz razloga što je rijeka bila jako brza. Morali smo praviti dosta pauza, da pregledamo slapove, da odredimo te sigurne linije iz koje se možemo spustiti da bi sve to bezbjedno prošlo. Pratiti rijeku, kako nas rijeka nosi, tako smo i mi morali da veslamo. Bilo je dosta slapova, dosta brzaka gdje nismo mogli puno razmišljati. Impresivna priroda, jako dubok kanjon, nikad ne znate iza druge krivine šta vas očekuje. Zamal!
Izbi mi veslo iz ruke. A? Kanjoni Unca prije Martin Broda su bili jako impresivni. U jednom momentu stavio sam ruku na stijenu i tek tad shvatite koliko su ti kanjoni duboki i koliko ste vi maleni u toj prirodi. A? Gle ovo, bok, stvari. Daj malo sačekaj da snimimo ovo, kume. Nizujući ti slapom za slapom, onako kako svaki ostavlja svoj šum, svoju buku iza sebe, tako u jednom trenutku nailazimo na mnogo agresivniju, tako reći, buku i velik šum vode gdje smo znali da nešto veliko iza toga stoji, gdje smo bili primorani da stanemo, da izađemo na obalu da vidimo o čemu se radi. Kad smo izašli iz kajaka, imali smo šta i da vidimo. Kasnije saznajemo da se taj slap zove krst. Slap onako prirodno formiran, kako bi ja rekao, nekako u dva dijela, gdje je taj prvi dio onako poprilično bi se možda i mogao proći, ali taj drugi dio bio po meni i po mom iskustvu fizički neizvodiv, jer sva ta voda, sva taj unac, ajmo reći, podbija pod stijenu iz koje se možda nemoguće fizički izvući. Tako da nismo htjeli rizikovati i nismo htjeli izlagati se tim opasnostima i onda smo i zbog nepristupačnog terena morali kajakom probijati kroz opet šivlje i šumu. Ima tu veliki pad, veliki, a ono, jako poput doskopa našeg. Ja ću tamo lijevo. Poslije tog krsta smo onako začuđeni njime odlučili da napravimo kratku pauzu ispod samog slapa te nastavili dalje. Interesantno za taj krst po našim kasnijim saznanjima jeste to da unac u ljetnom periodu kad dostigne taj neki najniži vodostaj upravo na tom krstu ponire i izvire na Crnom vrelu koji je nekih 2,5 km uzvodno od Martin Broda.
Samim dolaskom do Crnog vrela i brzo nakon toga prolazeći kraj Ribnjak u samom Martinbrodu, znali smo da dolazimo do kraja i napokon nakon preveslanih ukupno 45 kilometara nismo mogli vjerovati da smo uspjeli završiti ono zamišljeno i da je naša ta želja i ta dugogodišnja ideja koja je stojala napokon postala stvarnost. Svi mi težimo tome da se neko ugleda na naše postupke u životu, da budemo primjer drugima. A mi smo željeli da kroz svoju avanturu života pokažemo svima šta imamo, šta je naša prošlost, sadašnjost i budućnost. Šta nam je svima naša rijeka Una. Nakon onog trenutka kad smo shvatili šta smo učinili, znali smo da je to samo početak, jer borba je svakodnevna. Nikad nije prestala i nikad neće prestati. Zar želimo da naša Una izgleda ovako? Ugrožena je budućnost prirode i rijeka u Bosni i Hercegovini. Na njih preko 200 planirana je izgradnja čak 300 hidrocentrala. Mnoga udruženja, aktivisti i borci za prirodu i rijeke svakodnevno vode bitke sa korumpiranim vladama, političarima, pojedincima. Mnoge bitke su nažalost izgubljene, ali rat zasigurno nije. Moramo postati svjesni da naše rijeke nisu na prodaju, naša priroda je ono što ostavljamo budućim naraštajima. Čist zrak, čiste rijeke, a ne uništena priroda i korita naših rijeka. Stali smo ispred svoje Une, ispred svog unca i za sada uspješno odbili prve pokušaje elektroenergetskih lobija, koji su pokušali da otmu i unište ovu posebnost gradnjom hidrocentrala na Uncu i Uni. Dok Una ima nas, bit će slobodna i posebna, jer nama Una teče venama, a krv se ne daje tako lako. Ponosan sam činjenicom da sam završio ovaj poduhvat iako nisam veslao kajak od svog ranog djetinjstva. Kada želite ostvariti svoj životni san, kao što je ovaj naš, morate pored sebe imati osobu kojoj možete povjeriti vlastiti život. Danas je kajakaški sport u Bihaću na svojim najnižim granama u svojoj cjelokupnoj istoriji. Zaboravljen i prepušten nekolicine entuzijasta koji se ljubavlju bore protiv toga da sve ne ostane u prošlosti. Žalosno je da znamo i svjesni smo da na ulicama Bihaća i obalama rijeke Une odrastaju neke nove generacije kojima je rijeka Una i kajak u krvi. Koji su možda budući europski, svjetski ili olimpijski prvaci, ali nisu mogućnosti da to realiziraju. Mi smo bili tu, naučili, pokazali. Sad je red na drugima da nastave tradiciju i budu ono što i jesu. Kajakaši sa Unom.
Naš zajednički put niz rijeku Unu, pritoke Krke i Unca, je naša poruka svima da je Una naše najveće blago. Prirodne ljepote koje nas okružuju su nešto za čim mnogi žude i sanjaju da dožive, a nama su na dohvat ruke. Sad je trenutak da se učvrsti stav i pošalje poruka da je rijeka Una naš život i budućnost. Pokušali su da nam je otmu, da kažu da nije naša nego tuđa, ali nisu uspjeli. Gledam u nebo i mislim na nas, planiram budućnost, gradim sreću za nas. O djeci kući, kući kraj rijeke, duboke zelene,